Ulang deh, Mang Ubun. Maaf. Pernah ngobrol ini teh. Iya, kayak tamu. Kayak tamu. Nu hiji bintang. Nah hiji Tamu, bintang, nah hiji bintang. Tamu gitu. Mangga kenalan we di dieu Kenalan mah dulu. moal dikenalkeun ku host mah. Nyalira we. Sampurasun. Oh, serius kieu biasa. Serius atuh bos. Oh, siap. Dulu jeung tepang nepangkeun nami abdi Ian. Salah sahiji pengajar, tukang ngawuruk di salah sahiji SMP di Kabupaten Bandung Barat. Jadi narasumber orang teh. Sumba. Minangka bade nge-share pengalaman-pengalaman. Share. Nah, pengalaman nu mana itu? Misal hilang aja. Oh, saya. Nah, saya Nah, ngajar. Ada kerucut kan mengkerucut. Mengkerucut saya hilang ajar, kesan dan kesan. Kesan. Kesan dan Kesan dan kesan. Segitu pengen dah. Ari selain itu jadi pakar naon gitu. Oh, enggak ya di channel saya pribadi itu. Nah, Jadi pakar telema cinta. Pakar telema cinta. Menyelesaikan masalah cinta dengan tawa dan canda. Woi. Nice. Mantap. Di atasnya. Tos. Teteh no ieu. Kopi lam. Ngopi dulu. Keur bingung ya mau oke. Kunaon? Di antara para pangeran. Pangeran ieu pangangiran. Sawah. Sak teh mangga. Teh. Bingung. Kenalan. Kenalan udah pernah. Udah pernah. Nur Solihah sedang bisa main lagi ke Ardan. Dan ini sebenarnya adik kelas aku di UPI. Oh, saling Oh, kenal. saya kenal. Saling kenal. Siapa? Ya, teteh urang ieu teh. Oh. Teteh urang. Jadi backgroundnya sama ini berarti ya. Waktu kuliah. Sejurusan. Sejurusan, Oh. beda tahun. Satu disiplin ilmu. Ngeri teh orang bahasannya satu disiplin ilmu. Berarti iya teh adik tingkat ya teh. Adik tingkat. Angkatan 2011, muka 2003. Nah, Abi 2010. Ku abi bener teh ngaku geus Ah, daripada ku angang dibebeutkeun ku amangnya dibebeutkeun. Urang ngabebeutkeun saya. aktivitas ayeuna teh pokoknya. Aktivitas alhamdulillah masih istiqomah jadi pengajar. Pengajar. Pengajar di SMP 6 dan di Ardan. Oh. Ardan. Jadi yang ini mah memang basicnya dualisme di jalur pendidikan. Dia kaki satu di formal, yang satu lagi di non formal. Namun dia mah kekeh paten dua nana di formal ya. formal. Ya. Tapi gaduh sampingana eta teh pakar telema cinta. Oh, Kartel eta. mencinta. Enggak. Nah, jadi aya tamu duaan itu rek ngobrolkeun naon. Siga nama Pakar pendidikan hungkul. iya, urang-urang share-share pengalaman. Encan atuh mah bakar mah Iya, ada betul. sian Siap, urang. Ada sih. Pakarna telema cinta. Oh, pakarna telema cinta Iya. ngan profesi ayeuna Profesi. nu jadi jalanan teh Mengajar. pengajar hungkul. Sama dua dana ada di jenjang SMP gitu. Oh, SMP, oh dua nana SMP. Pasti beda ya pengalamannya. Ah. Background sama, mengajar di jenjang yang sama, tapi beda tempat, Beda beda tempat. pengalaman. Beda gaji. Nah, bukan tadi spill gaji terus Tajan kita ngobrol. Nah, ya sip sampai lanjut. So, Nah. Mang Ian, sareng Pak Nur deh. So, kumaha? Pengalaman anu paling Mengerikan. mengerikan, yang paling menyenangkan aja. Di basicna heula nah harek jadi pengajar. Oh iya. bener. Tanya. Terus nah milihna SMP. Ya, Ah, benar. iya, Kudu bener. nyawa lah Kudu background. apal heula nah hoyong jadi pengajar terus nah milih SMP. Nah, Itu salah ya tendo ieu lah. mangga. Tendo. Biar aku nyontek juga. Ladies first. Udah tuh kudu nyontek ya, pengalaman pribadi. Saya jadi tenor heula Kang Ian heula. Kang Ian heula we. Nah, Kang Ian sok ngadongeng kumaha? Tong leleting. Siap pengalaman ya. Pengalaman. Nah, bet ngajar gitu kan pertanyaannya. Nah, bet ngajar. Jeung nah di SMP. Nah, di SMP. Bet ngajar mah nah sababnya indung bapak kan guru. Terus keur leutik teh geus dibawa ya ku indung jeung bapak teh. Bahasana loma we nya, meka artieun ku penonton urang. Terus dibawa ngajar jadi geus aya rasa candu geuning. Jadi mun teu ngilu ka sakola teh nya Ini canduku. candunya mun teu ngilu ka sakola teh jadi cerik. Pernah cerik. Serius. Serius teh.
Nah dicocer kieu hiji-hiji atuh. Serius jadi aya rasa ketagihan ka sakola teh. Ting kunaon? Ningali bapak jeung indung ngajar teh asa hayang jiga kitu gitu. Tapi itu langsung ngajar kan pas eta mah. Henteu, karena kan rek kene 5 tahun urang. Tapi sudah dikenalkan dengan lingkungan pendidikan. Profesi, Guru. gitu. Oke. Terus Guru. Nah, terus kuliah oge keguruan karena Kepaksa. henteu. Oh, henteu. Bisi kepaksa. Ngan nya sebab dorongan benernya di Baik. hate hayang ngajar. Kuliah sekalian luar kan. biasa. Terus asup ke jurusan ya etalah pendidikan bahasa jeung sastra Sunda UPI Bandung. Kuliah di dinya lulus jadi guru. Pertanyaan nu kadua, naha milih SMP kan. Nah milih SMP. Jawabannya simpel sih, Mang. Pas baheula pernah ngajar di SMA, urang can bisa nutupan hasrat gini. Jadi ka budak SMA teh psikologis teh jadi aya hasrat gini urang teh Mang. Hasrat kumaha? Hasrat kumaha Ki jadi Ada ambigu gitu ya. urang ge bingung ngajelaskeunna nya. Urang kan jiwa muda baheula teh pas kaluar. Sok ulin gitu. Sok aya ngilu uli jeung barudak. Jadi bubudakeun urang teh. Oh, kababawa. Kababawa. Jadi kabawa ku sakaba-kaba gitu. Jadi urang teh hayang remaja Kabawa ku wae. murid. Jadi guru kabawa ku murid. Jadi urang teh sok mikir, aduh urang teu bisa aya di psikologis eta. Akhirnya pindah ke SMP ngajaran. Ternyata ngasuh budak SMP mah lebih gampang tibatan ngasuh budak SMA cek urang. Nah nya oge perilakuna masih kene barudak leutik tapi hasrat nu tadi teh ya. Hasrat nu tadi teh nya Jadi lalaki lah. Transisi. Can katingali warnana awewe kan. Di SMP mah can katingali warnana. Maksudnya siswi tong muna lah. Gitu jadi Kalau mahasiswa sebenarnya tah cigana lamun urang jadi dosen mah cigana. Wih, parah. Jadi kan itu pengalaman muda, Masih muda, Ya. emang hasrat lah nya kudu dibilang hasrat. Akhirnya milih SMP nyaman gitu. Karena SMP-na rada di pasisiannya. Jadi kan orang ngajar bahasa daerah, penutur bahasa daerahnya masih loba. Nah nyaman nama di dinya gitu. Baheula mah keur di SMA karena di kota gitu nya anu penutur bahasa daerah nanti masih seeutik. Didinya jadi meureun teu nyaman oge di dinya. Nyaman ya. Ya. Jadi Itu sih. di daerah teh maksudnya teh bukan di kampung yang jauh enggak. Bukan di pelosok. Masih di Bandung Raya. Masih di Masih Bandung kene pasisian Bandung gitu Raya. lah. Pasisian. Oh, gitu. Kalau Teh Nur kumaha ya? Kenapa mau jadi pengajar terus kenapa harus memilih yang di yang SMP? jadi pengajar hampir sama dengan Kang Ian ya. Dapat gambaran sebelumnya dari orang tua, dari bapak kan guru SD. Mungkin dari kecil jadi dapat gambaran gitu. Kalau pergi sekolah teh yang pakai baju PNS teh gitu yang kaki coklat. Terus karena masih gambaran guru dulu gitu, jadi bawa neng-teng maaf gitu ya, maaf gitu. Jadi kayak mungkin dari kecil terekam gambaran sosok itu. Gak tau kenapa jadi malah milih UPI gitu. Tapi kalau misalnya SMP mah random gue nggak ngelamar ke SMP, nggak pengen di SMP di situ ya. aja wajahnya. Tidak ada Tidak memilih seperti pernah di Ian SMA di SMP tapi ternyata lebih nyaman di SMP. Alasannya lebih mudah Semenit, terkontrol sama aku daripada SMA mah gitu, agak susah dikontrol. Tidak ada hasrat juga tapi. Tidak. Tidak. beda. Oh, beda. Hasrat ke atas. Tapi ini sama menarik. Mau Ki. Saya jadi yang ditanya. Backgroundnya tuh orang tuanya memang Pengajar. pengajar. Saya background pengajar jadi yang ngadongeng. Ini tuh kan menariknya tuh dua-duanya itu kan orang tuanya tuh pengajar. Jadi secara tidak langsung kan ada gambaran bahwa pekerjaan yang mungkin sering diperlihatkan kepada Kang Teteh ini tuh yaitu mengajar, akhirnya mungkin masuk ke alam bawah sadar. Tapi benar, pertanyaan saya mah benar, nyana yang jadi guru gara-gara kolot guru gitu. Nah yang jadi guru gara-gara kolot jadi guru. Iya, Ya kan tadi akhirnya kan. jadi profesi jadi guru itu gara-gara bakal ningali kolot orang guru. Kaismuan itu ya. Bisa jadi karena ku seringnya kan ku sering mah jadi
Urang ge lamun dina bobogohan ya nya, dina bobogohan. Abang Abang Pakar cinta. Kan mimiti mah teu bogoh, tapi ku sering ampro aya timbul rasa. Oh. Eta, tidinya. Pemajikan ayeuna teh kitu nya. Sigana. Pemajikan deh. Iya, Tapi tenor ge sama gitu. Kenapa? Gara-gara ningali orang tua guru, terus akhirnya jadi Ya guru. itu mungkin tadi kenapa pertanyaannya bener gitu ngelihat gambaran guru terus tiba-tiba itu tuh makanya sesuatu yang di-repeat gitu ya di alam bawah sadar meskipun kita nggak sengaja pengen itu. Jadi kita tuh punya keputusan pengen jadi itu padahal mah dari dulu nggak ada gitu. Urang mah henteu. Kumaha gitu. Sarua. Urang mah teu hayang jadi guru dah sangsara. Sarua. Allah, sang- Kerekamnya sangsara. Kenapa sang- Da duitan. PNS Berarti- zaman baheula mah saya Iya. apa? Duitan, mata saya mikir ti leutik teh saya mah embung jadi Mau guru. jadi guru. Bener. Nah nyali babe indung urang teh teu boga duit. Tah, mata saya mah anti baheula teh pas leutik saya mah enggak mau jadi guru, pengennya kerja di kantor. Tapi teuing kunaon ayeuna jadi dosen. Teuing gara-gara eta. Tapi nu menarik itu tiluan ieu kabeh background orang tuana guru ya. Kami orang tua guru, mata saya penasaran kan dua ieu mah. Urang unggul henteu berarti. Tah, Bang Ubun kunaon bung jadi guru? Urang mah kajeblos sebenarnya. Kajeblos beda deui atuh dongengna. Kajeblos. Hmm. Jadi maksudnya teh pada saat beres SMA ya. Ya. Beres SMA ngiluan non SBMPTN lah baheula non Ya. SNPTN. SNMPTN zaman Mang Ubun. Ya, eta. Zaman Mang Ubun. Nukar itulah. Saya STTB kayaknya jangan Mang Bun. Nah, tahun kayak gitu teu lulus. Oke, tahun kayak gitu Lulus. teu lulus. Nah, tahun kedua saking ku hayang lulusna dikocok ku teh. Kusaha di Jurusana. Oh, jurusana. Nah, milih mana gitu. Tuh, Oh, nya bisa. Keluar mancing wae eta. UPI. Keluar teh UPI. UPI. Ah nya geus we. Jurusan ge mana ngocok deh. Jurusana udah ngocok patah. Ngocok. Terus sih saya Tidak cocok. Tidak cocok. UPI di kabehnya. UPI. Oh, saya hampir jadi UPI. Hampir ya. Baru dak UPI unggul ya. Upi Pride ya. UPI Pride. UPI Pride gitu. Oh, UPI. tak Gitu. latar belakangnya karena meureun kajeblos jadi akhirnya jadi guru. Iya, mau tidak mau Oh. harus memanfaatkan apa yang sudah dipelajari itu aja. Tapi kan selama perkuliahan kan pola pikir berubah tuh. Akhirnya ya memang oh iya, saya harus ngambil bagian dari Serasa ada proses tanggung gitu. jawab gitunya. Iya. Tanggung jawab moral. Gitulah. Moral banget. Oh, jadi berarti dong Inggris nyambung ya dong. Nyambung. Saya ngerti ya nyambung. Tadi mah bingung pas briefing mah. Oh, Jujur. can connect gitu. Tadi mah can connect karena mah nyambung gitu. Ini kan Ah. jadi ya beda-beda pengalaman. Beda-beda pengalaman. No iya, oh kolotna guru, ada yang jadi guru orang mah embung gitu. Oh iya mah Tidak ada. tidak ada. Oh, ya sangat lanjut nih ngobrol. Nah, itu kan udah ya Hmm. sudah ada background. Nah, selama ini pernah dengar cerita dari orang tua tuh bahwa oh di sekolah teh pernah aya kieu kejadian-kejadian yang mungkin dialami sama Mang Ian sama Teh Nur. Sok teh nu heula tuh. Kalau bapak mungkin karena jarang ngobrol, enggak sih. Kalau di sekolah tuh gini-gini enggak. Cuman kalau misalnya common sense, pandangan umum tentang guru sering dapet gitu. Oh. Kayak misal enak loh nanti jadi guru mah, apa jam kerjanya fleksibel gitu-gitu. Tapi kalau Tapi misalnya benar enak tuh jadi guru tuh. ternyata enggak sepenuhnya. Kita jujur-jujuran lah. Tidak sepenuhnya enak sebetulnya. Ya kayak gitu. Tapi kalau misalnya bapak sering cerita mah enggak, cuman dapet inilah pandangan-pandangan umum kalau jadi guru teh katanya enak kayak gitu. Tapi ya kalau setelah dijalani mah ternyata enggak sepenuhnya. Kayaknya semua pekerjaan gitu deh, nggak hanya guru. Ya semua. Semua Pasti. pekerjaan Ada mah. plus minus. Karena jangan teknologi ge. Nggak ada yang enak. Tidak sepenuhnya enak, mata kayak resign. Itu marketnya apa? Ayo lanjut, Ari Mang Ian kumaha? Naon pertanyaan Padahal pernah eta tuh orang tua teh cerita bahwa Jadi guru tuh aya kumaha? pengalaman kieu. Mata jadi resep kumaha. Kieu sih kolot saya mah nya. Aduh kolot saya. Kalau Ya saya. emang kalau tidinya. Kolot urang mah nya tidak terlalu mengagung-agungkan jadi guru teh bakal kieu gitu. Tapi kudu dijadikan hobi. Ingat kenep omongan Pun Biang nya. Guru mah kudu jadi hobi, basic ekonomi mah ulah jadi guru, bakal ripuh ka hareupna. Nah, jadi urang teh geus dipetakeun ku si mamah teh. Ku si mamah, ku Pun Biang teh baheula. Maneh ngajar, balik ngajar maneh dagang. Gitu. Nah,
tadi konsep Pak Oki cenah da guru mah duitan teu kreatif guruna. Teu kreatif. Loba orang teu kreatif. Punten kurang penginten. Iya. Pak, punten Pak ya. Pak, ya Pak, ya. Ngajaran gitu Pak. Da guru mah profesi anu Ya. merlukeun keikhlasan. Jadi lamun urang teu hobi ngajar, teu hobi ngurus budak ngajar, menang duit tina ngajar teh ngan sabaraha atuh, teu sapira lah. Tah jadi salian ti ngajar teh maneh kudu boga basic ekonomi. Baheula teh pun biang Kudu teh kreatif lah ya. kudu kreatif. Jadi balik ngajar dagang, tani. Pun biang baheula teh tani, terus teh ngurus lauk, ngurus balong kan aya dana tambahan. Gitu. Walaupun gajina baheula perih, tapi ku sabab aya basic ekonomi, akhirnya bisa nutupan keperluan dapurna gitu. Jadi ngajar teh seperti semacam hobi lah ya. Lamun ngajar lamun ngajar dijadikeun pagawean, moal kacumponan sakumaha wae oge. Sabarasi gaji honorer, sabarasi gaji PNS. Karena orang senelitinya di majalah Forbes. Ternyata orang terkaya teh eueun nu asalna jadi guru. Orang Jadi terkaya teh moal beungar. mau beungar dan yang beungar mah jadi pebisnis. Pengusaha Nyalah. ya gitu. Hiji dua lah guru anu Bisnis beungar. LKS bisa. Bisnis. Moal beungar angger. Anjirnya moal ya. Kritik batinna tuh. Cenah ada guru mah bisa kabeli mobil, kabeli itu. Eta mah ladang tina ngagadekeun. SK-na supaya teu kurinyu. Kan? Lain ladang tina gaji guru, orang percaya lain ladang tina gaji guru. Aya nu beunghar di mana tingkat. Tah guru eta mah beunghar, lain tina gaji guru. Keur celimunding dah. Pasti manehna boga usaha lain. Guruna pekerjaan guru teh dijadikeun hobi gitu sih. Nah, Mantap. Jadi ada itu ya maksudnya jangan jadikan guru ini sebagai ladang untuk mencari uang. Wah. Tapi Karena kenyataan memang mah tuh bengar-bengar sih nanti. Waktu itu kenyataan mah gini aya nu beungar. Ya itu tadi nu kreatif mah. Nu kreatif. Nu kreatif Nah. mah. Gaduh iya, balok. gitu. Nu Gaduh gaduh balok. balok. Anu warisana seueur. Anu gaduh toko. Nu gaduh gitu kan. toko. Modalnya di mana itu? Nah, hari ini lo. Tahu tadi. Udah. Oh, atas ya dari opo. Mang ngopi mang. Ngopi lain, ngopi Aduh, M Syekh na kumaha can ngopi. Saya aya pengalaman lo nih jeung barudak ya. Nu paling non reueus kan hate guys. Bener teh? Reueus. Tadi lah. Oh. Ladies first. Ladies first man. Agak spesial ladies first. Nyalah. Kan kayak nyontek urang. Pengalaman yang paling Reueus teh naon atuh? bangga. Bangga. Oh. Berkesan. Berkesan lah. Ya, di satu titik teh kalau misalnya akhirnya teh gini jadi guru teh walaupun tidak dapat istilahnya penghargaan secara ekonomi gitu ya. Tapi ketika ada di satu titik anak teh bilang terima kasih ke kita gitu ya. Ibu makasih ya, cenah. Aku teh maaf di waktu kelas 7 banyak ngerepotin cenah. Jadi ada perubahan walaupun kecil sih dia bilang terima kasih teh kayak aduh udah nggak apa-apa gaji segini juga gitu. Tapi dia itu bilang terima kasih terus ekspresinya teh tulus gitu ya, tulus anak kecil gimana sih? Nah itu yang ya terima kasih ibu gitu ya. Terima kasih dari dia teh bahkan nggak akan bisa ngeganti buat aku ya, buat aku tapi nggak buat orang lain. Nggak tahu kan beda-beda. Ini mah gitu masukan ya. buat sekolah biar anak-anak nanti yang lulus ucapin terima kasih aja, jadi nggak usah digaji. Nggak usah digaji. Cap nuhun. Semenit. Lanjut. Bang Ian nih, Bang Ian. Kenapa? Ente, Terus beres aja. Atas. Beres. Nah tuh. Terus Ya beres itu deh. ada, maksudnya bukan masalah terima kasihnya, tapi ada perubahan perilaku dari asalnya yang tidak baik jadi baik, walaupun sedikit gitu ya. Tapi kan kita teh harus selalu menghargai apapun perubahan Jadi yang kayaknya mah gitu. ucapan terima kasih itu tuh jadi seperti keberhasilan. Ya, jadi kayak mendidik lah ya bahwa ternyata achievement. memberikan perubahan Nah, gitu ya. Jadi Mantap. aku tidak digaji, maksudnya bukan tidak digaji, aku tidak dihargai secara Tidak apa ya, tidak sepadan lah. tidak sepadan, tapi dengan ada perubahan itu kan berarti kesuksesan. Walaupun kesuksesannya itu tidak diukur dengan materi gitu. Ya, misal. susah ya. Kayak gitu. Susah untuk lima materi.
Ian. Mang Ian tak? Mang Beres. Ian naon kejadian naon anu nya Mang Ian reueus lah sebagai guru selama ngajar di SMP. Kejadian yang membuat reus gitu ya. Apa ya? Loba sih tapi salah sajina Yang paling nu paling pisan mah lamun aya budak di luar Jawa Barat terus jadi murid anyar di sekolah. Manehna berusaha keras untuk bisa bahasa Sunda. Walaupun ketika ngawa ke sayanya bahasa Sunda teh acak-acakan jeung kasar, tapi jadi reus ke orang lain geuning mah. Manehna lain ti suku Sunda, tapi hayang diajar bahasa Sunda anu gede pisan gitu. Yeah. Jadi orang selaku guru Sunda teh keren pisan maneh Aya usaha anu leuwih nya gitu, anu leuwih. Malihan murid anu asli orang Sunda nama kadang ngawa ka saya teh make bahasa Indonesia gitu. Tapi murid ayalah salah seorang murid anu di luar Jawa Barat di NTT. Manehna ngawa ka urang sigana make Google Translate atau ting ti mana saralah gitu. Tapi bahasa Sunda jadi aya rasa reueusna di dinya. Wah, gini urang ngajar teh napal ke budak lah. Nya oge ngan saeutik tapi eta sih jadi rasa banggana orang salaku guru Sunda gitu. Karena spesifiknya jadi guru Sunda gitu. Ya. Banggana sih. Wah, luar biasa itu. Asep tuh. Beda pengalaman. Kopi di Ya, beda pengalaman. pasti. Di kampus mah kan beda ya. Kumaha. Gitu di kampus. Nah jadi nanya ke saya itu. Lanjut lagi. Hah? ceritain nih kalau di Di kampus. kampus gimana? kumaha? Oh di kampus. Kumaha Mang? Yang membuat Amang bangga gitu. Ada mahasiswa yang menyentuh. Beda aja sama dongengna. Ada mahasiswi yang bisa mengalihkan indung barudak juga. Aya loba. Bahaya. Pengalaman yang paling berkesan di kampus mah lamun naonnya. Sejauh ini mah saya ningali barudak yang membuat saya bangga gitu. Lamun misalkan maranehana lebih jagoan ti urang gitu. Karena saya mainnya di desain seni gitu. Lamun ningali barudak nu geus skill geus aralus jaragoan pas lulus sukses lah geus. Walaupun saya tidak anggap gitu. Tapi ningali manehna sukses teh geus tenang gitu. Gitu karena pengalaman saya baheula meureunnya nanya. Eueuh nu nyaah ka urang gitu. Jadi pas orang ningali barudak berjuang itu belajar berjuang geus beres kuliah sukses karena bidangna gitunya. Wah, resep gitu. Itu aja sih. Tapi enggak terlalu berlebihan lah. Ningali barudak sukses geus. Beres tugas urang gitu. Nganterkeun maranehna ka pintu gerbang kesuksesan. Oh. Ngeri. Kempes banget. Mang Nah, eta meureun tapi ya nu menarik kan kayaknya di dunia pendidikan baik itu tingkat dasar, menengah sama perguruan tinggi kan ada perubahan ya dari pemerintah. Sebenarnya ini udah nyampe belum sih ke masing-masing tingkatan, misalnya di SMP, di SMA gitu. Ya. Informasi itu udah nyampe belum sih? Informasi Perubahan. Ya, kurikulum. Oh, kita kurikulum sekarang. Oh. Maksudnya Udah perubahan. nyampe belum maksudnya sih? Informasi. Udah. Kemarin baru aja ada Zoom kan tentang sekolah. Baru ada Zoom. Sekolah penggerak. Ya, pertemuan virtual. Gitu. Sekolah penggerak. Informasinya mah harusnya sih udah nyampe ya. Atau minimal kalau gurunya nggak nyari juga, ya harus kadang-kadang kalau misalnya gurunya, Biasanya di grup kan rame. ya gitu. di grup rame. Tapi kan berapa sih dari mereka yang bener-bener baca gitu? Nah, itu Balik deui ka Yang bahasa nyari minggu tahu. kamari. Nyari tahu. Literasi. Guru jeung dosen wae hoream maca. Kumaha barudak. Gitu. Ya, tapi saya pengen nanya lebih spesifik. Sebetulnya hari kurikulum di SMP gitunya, kamu spesifikasi lebih spesifiknya adalah misalkan Magian guru bahasa Sunda ya. Bahasa Saya Sunda. mah guru naon? Bahasa Sunda sama. Bahasa Sunda. Biasa Sunda. Kan sama background-nya. Kan Oh, nya Sunda. sama. Oh, ngajak bisi Sunda. kan aya nu misalkan guru Bahasa Sunda, mana ngajar ngajar IPS, naon gitu. gitu kan. Ngajar. Tapi bahasa Sunda. Sunda. Ari kurikulum yang didalami untuk bahasa Sunda teh eta kumaha dan naon? Maksud pertanyaan. Nya belajar naon gitu, naon yang berubah teh apanya gitu. Dari kurikulum baru. Heeh, kan ari ngajar mah kitu-kitu keneh meureun, materi kitu-kitu keneh meureun.
Nah, yang membedakan itu apa dari Eh, Tenui. ya, Ya. tunjuk Pasti tenui lah. Tenui lah weh. kan kalau Lanjut misalnya- orang. Oh, lanjut. dilanjut jadi teh. Orang Sunda gitu ya, seperti mangga. Mangga banget tipe aja. Tapi halus ya. Halus. Udah kieu dah. Ini mah ada jujurnya emang kieu we. Saya orang. makan. Nah, kumaha sih? Naon sih yang meureun cek pemerintah teh kurikulumna kudu kieu tapi kan meureun ari ngajar materi mah kan kitu-kitu Naon kene. sih perubahannya Nah, perubahanna teh naon sih gitu. Secara teori perubahannya itu kan dari kurikulum 2013 ke kurikulum darurat, dibilang kan kurikulum pandemi. Tapi kalau misalnya di mapel bahasa itu nggak terlalu kelihatan sih si perubahannya, hanya dia merangkum KD-KD mana sih yang memang perlu diajarkan dan tidak gitu. Tapi kalau misalnya di kelompok science tuh kelompok IPA, eksak gitu. eksak, nah itu eksak akan banyak KD yang dikurangi gitu. Kalau misalnya itu tadi dari kurikulum 2013 ke kurikulum darurat atau kurikulum pandemi gitu. Nanti ada lagi kurikulum prototype. Nah itu Prototype. Mang Ian, apa menurut Mang Ian nih? Kan kemarin tuh saya dengar Mang Ian mau sudah sampai ke sama instruktur nasional tuh. Loh. Alhamdulillah begitu ya saya. Kelas nasional. Kumaha? Ini. Hampir saminya. Aduh, orang bahasa Indonesia, orang bahasa Sunda, si Teteh bahasa Indonesia nanya. Balance. bebas. Balance. Inggris balance. Oh, Sunda mah balan, balan. Artinya seimbang. Ini bahasa Sunda, ya bahasa Indonesia, tapi bahasa Inggris. So, lanjut. Iya, bahasa Sunda balan kan? Oh, balan. Balan. Lanjut. Hampir sami si Ah. tina kurtilas ayeuna ka kurikulum darurat Covid. Kangge bahasa Sunda sorangan nya tadi perubahanna sakirana KD ieu bakal berat nalika pandeminya. Contoh nu paling konkret teh kan aya aksara Sundanya teh. Nah, aksara Sunda teh pami sacara virtual teh pami guruna teh kreatif teh rada sesah gitu. Ngajarkeun aksara Sunda. Jadi si aksara Sunda itu diramu pami abdi mah diramu diajarkeun ngan ukur dasar-dasarna unggul gitu tina aksara Sunda. Jadi aya sababaraha KD anu emang berat, akhirna ku abdi pribadinya di jieun ipis lah, di jieun ipis. Aksara Sunda teh nulis atau maca itu teh? Dua Maca. nana. Maca jeung nulis. Jadi budaknya memang di apa? Di SMP teh memang kudu diajarkan kompetensinya bisa menulis dan membaca aksara Sunda. Aksara Sunda, fungsi jeung tujuanna keur naon? Memperkenalkan tadinya mah. Memperkenalkan terus jang maca pelang jalan di Bandung. Walaupun itu tahu akan sia-sia mengajarkan. Henteu aya pelang di Bandung make aksara Sunda emang apal emang? Henteu. Tapi kan kapake. Bakal kepake. Keur maca pelang hungkul. Nyantai gitu. Kan saya butuh penjelasan, saya mah mau nanya tuh. Terus Jangan aksara- emosi atuh jangan emosi. Sabab nyabit eta mang urang Nah, jadi kumaha? balan si adek meureun. Partai kebot ya. Nah, jadi kumaha? Berarti belajar aksara Sunda, belajar nulis dan baca itu tujuannya untuk Nya nu kahiji apal. Nu kahiji apal. Nu kadua Semenit. oke, semenitinya. Nu kahiji mah supaya apal bahwa di Tatar Sunda ya hiji kabeungharannya. Ya. Kabeungharannya eta aksara kaganga. Nu kaduana aya modifikasi aya mang. Jadi si aksara Sunda teh bisa jadi art, jadi seni. Oke. Aya disebut kaligrafi aksara Sunda. Jadi aya sababaraha nya nu bisa disebut seniman gitu nya anu bisa ngalukiskeun aksara Sunda jadi endah katingali. Walaupun teu bisa dibaca, tapi eta teh aksara Sunda jeung bisa dinikmati secara seni, lain secara bahasa. Nah, tambahan jadi fungsi Bener teh teh. meureun bukan hanya untuk bisa sekedar baca, tulis, tapi bisa diaplikasikeun Ya. ka lain. Salah satunya meureun anu kan nu diperianan mah tetep Kudu mulai. bahasa Sunda gitu kan. Ya. Lanjutan tadi. Aksara Sunda. Nya pernah mah dulu lingkup bahasa Sunda dan Bahasa sastra Sunda. Sunda. Nah, Ari barudak minatnya masih besar dengan belajar bahasa Sunda ini teh gitu. Minat Khususnya lingkup Bandung, Jawa Barat dan sekitarnya. Nah, apakah respon dari anak-anak ini teh
bagus itu saat belajar bahasa Sunda ya kieu rame misalkan kumaha atau misalkan memang gurunya yang harus kreatif Karena harus ada ya pelajaran bahasa Sundanya ada iya gitu. yang dongeng saya Ya. gitunya bageula pas saya belajar terakhir saya belajar bahasa Sunda teh kan SMP nya bageula lagi gitu jadi anak-anak teh dengan seukur ada imam mata pelajaran ieu teh geuning naon disebutna teh tidak mulok jadinya aya yes, henteu ge jadi biasa we. Ari ayeuna kumaha ieu tahun-tahun ayeuna pas zaman Covid jiga ayeuna. Salah ya. Saha we. Saha lah mang ieu lah. Oke. Minat barudak ayeuna. Benar Tadi aya salah sahiji kalimah bahwa guruna kudu kreatif. Kusabab paradigma di mananya bahwa bahasa Sunda teh sok disapirakeun. Sebenarnya henteu kumaha guruna. Mun guruna kreatif mere stimulus, mere pamancing, misalkan teh lamun ngajarkeun sajak. Tah ieu aya nu sukses. Tina sajak Sunda aya Godi Suwarna, Nunu Najarudin Ajhar. Kan hiji sosok anu bisa jadi budak teh kaismeungan, kainspirasi. Oh, geuning nya diajar teh. Terus beres sajak-sajak anu ya contoh dina sajak mancingna nya barudak supaya ngukur sakumaha kacintaanna kana bahasa Sunda. Beres sajak terus beres sajak anu bener-bener budak teh jadi timbul rasa penasaran. Kan punten-punten ieu nya sajak-sajak di buku paket teh gampang pisan ketebak dina eusina. Nah, kuring mah osok nyokot atau nyandak sajak atau ngabantun sajak anu budak teh jadi mikirna lila dina nganalisis sajak teh. Tah tidinya urang mulai nepakeun tah ieu bahasa Sunda teh gitu. Aya kan sababaraha kecap anu nyatong boro kecap dina sajaknya kecap dina sapopoe ge barudak teh sok teu hafal kana bahasa Sunda. Nah, saya mah ngajari sekolah teh kitu. Jadi aya sajak anu bener-bener hese ditafsirkeunna dicirian barudak teh kecapna tah tidinya meureun timbul rasa penasaran tah kitu. Lamun pertanyaanna masih sakumaha resepna nya kumaha guruna. Lamun guruna acuh tak acuhnya karena ngajarnya budak ge 100% bakal acuh ka pelajaran urang gitu sih. Jadi nama menanamkan curiosity Eta supaya timbul observasi. Aduh. Bener. Dia penasaran mainan neangan. Gitu. Jadi balik deui ka guruna. Balik deui ka guru. Nah, bener, cek saya mah tadi di manggian pertama. Lamun memang ngajar itu tujuannya duit, karena duit deh. Mau kreatif, Tuh, tapi lamun passion itu gitu kan, lain passion tadi teh bahasanya teh Hasrat. hasrat mengajar itu jadi hobi gitu nya, pasti akan mencari cara kumaha si ngajar kita jadi menyenangkan. Nah, teh Nurul lah cuma sih. Sebetulnya mah agak kurang setuju dengan dia bilang kan tadi sebetulnya mah tidak disapirakan gitu. Ya kan dari bilang. Tidak disapirakan. Memang kalau menurut aku ya. Maksudnya dari stakeholdernya juga memang sudah disapirakan gitu. Dengan dia dikelompokkan dengan itu sebagai muatan lokal kan berarti di pikiran murid itu oh ini yang wajib, ini yang tidak wajib gitu kan. Kan kalau bulog itu artinya wajib pilihan. Wajib ya, tapi kan tetap aja dia hanya seminggu sekali. Kan kalau misalnya aku akan bertanya gitu, kenapa bahasa Indonesia 2 minggu sekali, kenapa bahasa Sunda seminggu sekali? Berarti kan bahasa Indonesia lebih penting daripada bahasa Sunda. Kalau aku kalau aku jadi murid gitu. Kan dari situ juga sebetulnya udah ada pengelompokan penting dan tidak penting ya, walaupun mereka tidak mengatakan itu begitu maksudnya kan gitu. Prakarya lah, olahraga itu kan hanya seminggu sekali. Kalau aku sih jadi murid akan berpandangan gini, kenapa yang ini seminggu sekali, kenapa yang ini seminggu 2 kali gitu. Jadi kalau misalnya tadi dikatakan dari atasnya, sebetulnya mah tayang nyapirakeun gitu nya. Tapi udah buat aku memang sudah disapirakan dari atas gitu. Jadi mau nggak mau juga ya kita mah kan nggak ada di ranah itu untuk bisa mengubah kebijakan gitu ya. Kita mah ada di ranah yang bawah yang melaksanakan kebijakan gitu ya. Udah berarti ya balik lagi ke diri sendiri, harus kreatif gitu. Kalau ditanya minat anak nggak bisa bohong juga memang kalau kendala itu di bahasa gitu. Kita ngomong bahasa Sunda pun mereka akan jawab tetap bahasa Indonesia gitu di kelas gitu. Padahal orang Sunda-Sunda kan ini. Ya, kalau misalnya kita tanya orang mana orang Sunda, hampir semua orang Sunda gitu.
tapi tetap kalau diajak komunikasi jawabnya mereka ngerti sebenarnya kita ngomong apa teh, Mata tapi nemalan yang bener ngartinya. iya, tapi ditembelanina aku bahasa Indonesia. Tapi iya mungkin tuh masalah geografis. Bisa karena jadi. kan hiji di kota, hiji kan tidak Ah, Pasisian betul, kota. betul, bisa, pasisian bisa. kota. Gitu kalau saya ngelihatnya Di Pangkong teh. Airi Sakola Mang Ian mah gitu ya Oh. maksudnya teh ada Iya, bisa jadi ada apa yang karakteristik maksudnya teh Default system language-nya udah bahasa Sunda. Yes, ya. Cuma di kota Indonesia jadi kebawaannya gitunya. Iya. Sekarang kalau misalnya online pakai Google Classroom kan ngejelasin istilah-istilah itu nggak bisa pakai bahasa Sunda gitu, misal sok masuk ke classroom disundakeun gitu kan nggak bisa, istilah-istilah teknis yang nggak bisa disundain gitu ya, bisa aja sih disundain tapi kan ibu yang mana itu teh yang mana kalau misalnya banyak lah istilah-istilah teknis. Teu kudu disundakeun oge teh. Nya tarima we eta kan bahasa. Iya, tapi kan secara nggak langsung mereka tuh dapat bahasa-bahasa asing dan daerah tuh bersamaan gitu, dan mereka teh akan bingung sebenarnya. Buat aku sih akan jadi bingung. Pada akhirnya bahasa Sunda teh malah jadi asing untuk Iya. merekanya. Iya, malah terbalik gitu. Padahal saya pernah tahu lah ada beberapa jurnal ilmiah gitu ya. Mau jurnal deh. Iya, maksudnya pernah sih Jurnal. ada saya Berat, lupa juga apa. Tapi memang bahasa pelajaran yang memang harus diajarkan ke anak Ya. lebih dulu itu adalah Bahasa daerah. bahasa ibunya. Iya, di hadis juga kan ibu. Tidak ada ayah. Tapi oke we. Bahasa ibunya gitu. Jadi kan lamun orang dia tinggal secara lokal lah ya di daerah Sunda, ya pasti mulai diajarkan ku kolot nanti kudu nama bahasa Sunda heula. Kudu nama. Ya, namun di Jawanya bahasa Jawa heula gitu. Namun di Arabnya bahasa Arab. Bahasa Mana Arab. di Arab bahasa Sunda. Nah, Namun dia. Kecuali TKI. saya TKI di Sunda. Tapi bener kan maksudnya teh memang harus ditanamkan di awal. Tuh. Tapi ya itu tadi modelnya masalah geografis, terus masalah orang tua yang memang sekarang mungkin pas anak SMP orang tua umur berapanya? SMP berarti umur berarti umur 5-an lah. 5 lah. Itu 40 lah ya 40. sampai segitu. Mungkin itu juga jurnalnya harus diperbaharui karena ya iyalah orang sekarang orang tua udah pada ngajarin bahasa Sunda, mereka bahasa Indonesia ngajarin. Itu jurnal terbitan tahun lama. Ya maksudnya kan harus bahasa ibu. Ya, Harusnya. bahasa ibu itu apa ya? Mungkin kalau memang di rumahnya, ada saya mau pakai bahasa Indonesia. Ngajarin bahasa Indonesia. Makanya ada anak yang pengalaman saya gitu ya, ada anak yang dari kecilnya sama orang tuanya orang Indonesia, tapi karena boga hayang si budak jago bahasa Inggris, tidak lutut itu diajar bahasa Inggris. Cuman jadi masalah ketika si anak ini kelas 2 SD. Bahasa Inggrisnya jago, bahasa Indonesia tuh bisa. Orang gua jadi liar, Pak kumahanya sih ngajarkan bahasa Indonesia. Hari ibu ngajarkan dari kecilnya ngajar bahasa Inggris. Oh, dari kecil bahasa Jadi Inggris. tergantung dari stimulus orang tua gitu. Gitu. Lanjut. Nah, pertanyaan deui. Mau sampai kapan jadi guru? Nah, asal lulus itu. Salah lulus. Mau sampai kapan? Rek nepi ka iraha jadi guru. Nya nepi ka teu dibutuhkeun deui we urang. Meureun kitu. Dalam ini mah dalam gitu. Tahu dari mana tidak dibutuhkan lagi? Pensiun. Kumaha sih? Tidak dibutuhkan oleh pemerintah. Tidak dibutuhkan lagi oleh pemerintah. Di umur 60 kamu harus caw dari sekolah, ya udah. Berarti eta titik terakhir orang jadi guru. Menang pensiunan tuh. Kumaha di luhur. Oke. Tenus mana? Benar. Nggak tahu. Nggak Nggak tahu. punya Belum target. bisa terjawab. Belum bisa terjawab. Jadi yang penting mah jalani istilahnya akhirnya jadi pengajar. Nah, tapi lamun pertanyaan deui, lamun misalkan ada yang nawarin kerjaan Lebih benefit. lebih benefit jeung duit lah urusanna lah Iya. da jelema urang Cuannya. cuan Susu budak, ya. ya Make up pemajikan. apa majikan terus Jawa yang anak Pak Kang Dian atau lah jadi guru masa gitu mendingan damelnya sareng abi kumaha Pertanyaannya beratnya, tapi ieu geus pernah kaalaman ku saya. oh iya sekolah Kan saudara atau mang teh kan gawe di Jakarta ya, gawe di Jakarta. Pernah hiji mangsa nawaran, "Yan, hayu kurang gawe di dieu, gajina sakieu."
dipikir kan wah 40 kali lipat dina gaji jadi guru. Lebih Lebih gede pisan. Jadi penasaran gajinya seberapa 40 kali lipat. 40 kali lipat. Jadi ngitung saya. Lanjut. Eta pora teman. Hiperbola. Iya, kumaha. Pengen bola mang haus. Oh, haus siap. Jadi Terus kumaha. untungna masih kena aya pananyaan urang teh. Lamun ditanya aya gawean anu leuwih gede gajina terus pagaweana leuwih ngeunah misalkan ya. Alhamdulillah masih aya pananyaan eta. Minta pertimbangan maksudnya. Aya pananyaan nyata kolot gitu kan duanana masih kena ngajar aya teh aktif. Di mun nanya teh jawabanna hiji. Mana yang ridho urang teu? Gitu. Hayang ridho urang teu. Kieu sih mang anu jadi label berat teh. Ieu rek sanu nuluykeun. Nuluykeun ieu. Cita-cita mulia. Ti aki maneh ka bapak ayeuna ka maneh. Rek ka mana? Rek sanu nuluykeun gitu lamun lain maneh gitu. Dia tuh sih jadi akhirnya gaji puluhan juta misalnya teh. Lewat teh gitu mah. Jadi lewat dengan sendirinya gitu. Jadi karena tapi tehnya mun kalau urang geus teu ngajar atau kumaha terus desakan ekonomi apakah maneh masih arek jadi guru sigana jawabanna untuk saat ini mah urang masih arek. Urang masih arek walaupun tuntutan ekonomi leuwih gede nya ayeuna karena urang sebagai budak Hiji. Tapi sigana jang saeuneueun mah urang masih tetep keukeuh urang bakal di jalur guru gitu. Tapi itu kontradiktif ya. Saeuneueun mah. Saeuneueun mah. Saeuneueun mah Kan ayeuna Karena mungkin ayeuna mah pilihan. Pilihan. Coba mun ayeuna diberi pilihan. Mau mere jawaban. Kayaknya isuk di pikiran heula. Tapi sigana guru mah matri sih mang Ya, jadi matri. sigana guru teh diturunkeun gitu. Jadi Diturunkeun. semoga label. Gitu sebagai label. Jadi akina ge guru gerak bakal incuna ge. Bener kan incuna jadi guru gitu sih. Tapi teu nyesel kan? Henteu alhamdulillah. Teu nyesel paling kamari unggul lah. Kamari 2 kali gagal eta nu jadi nyesel sih. Oh. Gagal. Kan katilu mah diterima tanpa tes. Iya, mudah-mudahan. Jadi istilahnya mah pengabdian heula we cenah. Tah tener kumaha? Jadi kalau udah PNS nggak pengabdian gitu? Hah? Pengabdian lah. Hanya lamun Pengabdian. pengabdian PNS masih kan pengabdian pengab- tuh. Kita mah PNS. para pengabdi negara demi pendidikan anak penerus bangsa. Tener kumaha? Mencerdaskan kehidupan bangsa walaupun Pengabdian pada negeri sipil. rasa etik. Nah, tener kumaha tener? Sampai kapan mau geus nya? Udah itu mah. Non, tadi teh. Kalau ada tawaran. Kalau ada tawaran kerjaan yang lebih menggoda dari salary-nya, kumaha? Enggak sih kayaknya, enggak. Maksudnya kalau ada tawaran selain guru akan tetap memilih jadi guru gitu karena guru itu satu profesi yang bikin aku teh nggak berhenti belajar gitu. Maksudnya karena mungkin yang di hadapannya manusia gitu ya, beren Iya sih. bener. jadinya teh kalau misalnya ada masalah di mereka teh ke akunya teh jadi kayak pengen belajar gitu. Jadi tertantang untuk belajar lagi hal baru gitu. Tener mah rasa Tumbuh belajar. bersama Seneng banget belajar. siswa yang diajar. Aduh. Karena tiap tahun akan berbeda. Ah. Ilmu lagi pasti nambah di. Iya. Nah gitu. Kayaknya nggak tahu ya belum pernah nyoba profesi yang lain juga tapi untuk saat ini sih dengan jadi guru aku nyata nggak berhenti belajar gitu karena kan terus ada perubahan perkembangan gitu perkembangan itu yang bikin kita teh ikut lari gitu nggak diam di tempat. Nah, ini jadi kan menarik ya maksudnya ketika ada orang yang sudah memilih ngajar jadi guru, dia akan kekeh ada di situ gitu. Makanya ada teman saya yang bukan basicnya guru gitu ya, pengen jadi guru. Gitu. Iya. Kayak recent Bahkan pada mau melanang bisa. setacana. Sangat luar biasa gurunya. Guru mah luar biasa. Ya. Itu sebenarnya jadi penghasilannya nomor sekian. Jadi ada niatan tertentu yang itu yang jadi motif. Benar tuh? Benar. Saya ngelihatnya begitu gitu. Jangan Kabita. Kabita tertarik Kabita. jadi guru. Tapi kabayang lamun memang
manehanana passionna guru bisa ngajar tapi boga bisnis oge di pendidikan. Benar. Siapa? Balik deh. Kudu diajar. Ya, benar. Oke lah. Lanjut Bang Bun. Jadi ieu nya lamun guru mah ingat bahasa Ki Hajar Dewantoro. Ki Hajar Dewantoro. Sahabat aja. Ki Hajar Dewantoro mah. Kasih mah pura-pura tuh jawab lah tuh. Nah, penasaran ini batur ngahujat orang mah bae we gitu. Itu teh ya Tuturi Handayani. Tuturi Handayani. Masa kaya di topi SD, SMP, SMA. Iya. Nah, kumaha cik? Quotes-nya gimana quotes-nya? Itu tuh kan maksudnya istilah yang memang dibuat bahwa jadi seorang guru tuh memang kudu mere sesuatu ke muridnya gitu, mere dorongan, mere arahan, mere muncul kurang mah mere petunjuk arah lah. Karena mengarana itu tuh ya kita berinteraksi dengan manusia, anak-anak yang memang mereka juga belajar itu tidak hanya sebenarnya materi, tapi belajar tentang hidup juga. Bener teh, bisa salah tadi mah. Jadi kieu meureun kesimpulanna orang-orang yang memilih jadi pengajar atau guru mah bukan orang sembarangan. Iya. Apal duitna saeutik, apal gaweana capek, tapi nah terus dilakonan. Tah eta. Ternyata si orang mere ilmu, meureun gitu. Bener. Biasana mah lamun urang mere ka batur loba, walaupun menangna saeutik pasti dibere ti sisi tinggi gitu biasanya. Meureun bisa aya dibere rezeki sehat, rezekina teh nya Iya. aya nu ngamplop, gitu, aya panggilan, ngajar di mana gitu kan. Bisa wae nya, gara rezeki mah kan sama opal. Atau istrinya guru? Istri di hotel. Di hotel. Masih dapat Jelaskeun. Gamelan. Sok kita baru jawaban teh. Istri guru, istrina guru. Itu di hotel. Gawe di hotel. Oh, Damal di hotel. Damal di hotel. Tapi saya pernah pertanyaan deh, ini mah heureuy nya, masih lama kan durasi? Ari bedana pengajar jeung pendidik naon? Lah, Berat ya pertanyaan. Kurang ajar. Itu saya pertanyaan-pertanyaan yang ada di pikiran saya ini. Saya mah cik kurang mah saya jawabannya kan saya yang hafal yang lain. Ada bedana pengajar jeung pendidik naon? Pendidik, pengajar. Karena berkaitan dengan profesi kita semua lah di sini. Cok teh heula. Orang nyontek. Naon? Apa ya? Jawaban aku yang apa? Ya, apa kalau benar 20 poin. Tidak Ya ada. kalau misalnya ini. tadi juga kan sih udah berantakan gitu, ada guru, ada pengajar gitu, ada sekarang ada pendidik, berarti kan yang ketiga. Kalau pengajar sih mungkin buat aku lebih sempit gitu sih itunya, karena dia mengajari gitu ya. Sedangkan mengajari itu kayak ada cuman satu arah gitu. Berarti kan aku bisa ini dan aku akan ngajarin ngajarin kamu ilmu ini gitu ya. Tapi kalau mendidik itu lebih ke ada dua sisi yang berkembang gitu. Iya. Ya nggak bilang ke murid juga, aku juga belajar dengan mengajar kamu gitu ya. Tapi secara nggak langsung dengan mendidik, yang lagi belajar itu kita berdua gitu. Kamu dapat ilmu baru dan saya pun berkembang secara lebih matang gitu. Gitu kalau aku ya. Nyontek mah. Secara textbook kan tos kuteh. Karena teh tukang maca literasina non macana kuat. Ai urang mah kan aya istilah ti Sunda mah nyiar luang ti papada urang. Artinya mencari ilmu di sesama manusia. Bedana pengajar dan pendidik. Sebenarnya masih mirip ya? Mirip. Ngan saeutik ti urang mah nya. Saeutik we. Lebih panjang yang mana? Urang ngajar maneh teh supaya maneh terdidik. Boh perilaku nya kasih akhlak ataupun mata pelajaran ilmu pengetahuan knowledge lah nya. Knowledge. Gila ya seberapa bahasa emang ya? Orang emang 5 bahasa. Tasik, Sumedang, Garut. PWK. Nah gitu sih, jadi
urang ngajarkeun bahasa Sunda supaya maneh terdidik siga orang Sunda gitu. Boh halakna, boh pengetahuanna gitu sih pandangan urangnya anu tara maca buku ya. Ngan ukur menang tina obrolan yang itu sih bedana antara ngajar jeung ngadidik teh. Jadi sebenarnya mah pendidik teh imbas tina mengajar. Mun sacara tadi mah nya. Jadi urang geus ngajar, maneh jadi terdidik gitu. Jadi terdidik bahwa secara akhlak, bahwa tadi secara pengetahuan. Nah gitu sih. Tapi ada sebenarnya nama istilah gitu teh Mang Oki bisa berubah. Saya kemarin kan menghafal kieunya. Nu saya hafal nu ngaranna murid gitu ya. Pasti disebutnya siswa, siswi. Siswa dan siswi. Terus kemudian berubah jadi peserta didik. Nah, saya ningali kemarin RUU Undang-Undang Sistem Pendidikan Nasional. Tidak ada lagi siswa, tidak ada lagi peserta didik. Jadi pelajar. Pelajar Pancasila. Iya, mungkin ada kaitannya sama pelajar Pancasila, tapi nggak tahu. Jadi murid itu nanti akan dirubah jadi pelajar. Dirubah jadi pelajar. Oke, nah, itu kan jadi berubah-ubah kan. Benar. Ya, termasuk mungkin dari Pendidik, makna mengajar, mendidik. Tapi semuanya tahu core-nya bahwa beginilah mengajar, beginilah mendidik gitu. Oke. Karena dibatasi waktu, sanes kirang sono, da meureun lamun kudu ngobrol panjang ya teh. Aya bisa lebih subuh ya. Bisa lebih subuh, meureun suka dukana can ditanya. Oh, geus ya suka duka mah. Udah. Tapi kan masih kulit lah. Namun jujur mah meureun panjang ngadongeng teh. Terakhir we lah. Ieu mah terakhir sok ngagobrol kumaha. Ya, terakhir saya pengen teman-teman ini Reno sama Mang Ian kira-kira nih kan nonton murid mungkinnya engke siapapun gitu ya. Anu engke cita-citana jadi guru kudu kumaha gitu. Apa yang mau disampaikan nih? Kalau ada orang yang berpikir, urang mah kayak jadi guru gitu. Aya tuh misalkan saya jadi guru. Kamu ada pilihan lain? Iya, bener. Iya. Mangga sok. Sebagai penutup Teh Perasaan teh geus tadi syuting. kan ya. Senior urang. Langsung ke kamera. Oke. Di tengah. Pami anu nonton hoyong jadi guru engkena gaduh cita-cita jadi guru kahiji kudu profesional sih. Profesional. Lamun geus boga hiji cita-cita jadi guru engke jadi guru teh kudu profesional bahwa maneh teh jadi guru berarti kudu bener-bener jadi guru nu sanyanyana guru. Lain guru anu mikiran pangabutuh dapur tadi teh lain guru anu hayang ukul kapuji ku tatangga bahwa manehna jadi guru tapi bener-bener manehna hayang tadi teh ngajar jeung ngadidik gitu sih. mantap. Jos. Tenor? Nggak akan bilang ayo nak jadi guru. Nggak akan, cuma terserah lah, nanti juga banyak pilihannya. Tapi kalau kamu jadi guru suatu saat nanti pengen jadi guru gitu, itu teh pilihan yang sangat baik gitu ya. Aku bilang itu sangat baik karena aku mengalami, walaupun belum panjang jam terbangnya gitu ya, belum banyak pengalamannya, tapi sampai saat ini sih tidak ada penyesalan jadi guru. Karena kamu akan menemukan banyak alasan untuk gak berhenti belajar, berkembang dan terus jadi baik, mencoba jadi baik. Gitu. Hanya menjadi guru. Oh, kaditu cina kaditu. Jadi sakitu meureun diskon ayeuna mah diskon. Kitu meureun dongengna soal guru teh nah foto nya kita terakhir tong ka mana orang foto heula. Wall of Fame. Jadi meureun panginten sakitu dongengna jadi guru teh suka dukana saeutik. Tapi kalau misalkan berlanjutnya aya part 2 lah sesi lainnya mungkin lebih dalam. Kupas lebih dalam. Curhat dong perubahan kurikulum nanti. Tuh ke saya tuh kayak kita ngobrolkan kurikulum di Indonesia yang selalu berubah-ubah dan ternyata dipaksakan. Tapi gaji tidak berubah-ubah. Nah, ini lebih jujur. Kenapa di akhir ini baru? Kenapa di akhir? Ini jadi clickbaitnya ya. Kenapa guru di Indonesia susah? Termasuk kurikulum yang berubah-ubah dan kita sebagai
pasukan di lapangan dipaksakan untuk menjalankan itu. Jangan kemana-mana, sampai ketemu lagi di episode berikutnya. Mang urang kan dinuhunkeun, Mang. Oh, saya dinuhunkeun. Oh, ya salah nuhun lah, Bu. Detik deui. Nuhun Mang Ian. Oh iya. MC teh kumaha sih nuhun Mang Ian gitu. Gak ada Oh, yang semangat teh. bilang sendiri. Nuhun Mang iya, Ian. maksudnya teh di endorse ya. Oh, di endorse ya. Kumaha sok? Nuhun Mang Ian terus sumbing ya, sumbing leres. Nuhun. Nah, terus nuhun terus sumbing ka dieu, tenor nuhun terus sumbing ka dieu. Nah, aya naon mangga sok. Ya, tinggal lihat tuh jaket Tradisional banget promosinya. jaket orang halus tuh. Naon eta artina? Itu naon sih? Riz? FA itu, Oh, jaket yang FA. endorse nah. Oh, iya, yang endorse, nah. endorse. Ku jaket FA. FA. Karya saya itu pokoknya Mang Aswar. karya Mang Ajwar. Karya Mang Azhar nuhun jaketna terus diangge ku Mang Ian. Ngenahan asli, ngenahan asli. Oh, tari isnya mah harampang. Ayeuna suasana kertiris jadi haneut. Jadi hanet kasep nambih gitu ya. Ah, eta. Ah, bener guys. Tong hilap meser teh. FA. Oke, Di IG, di IG. Nuhun, pas sampai ka dieu teh nuhun. Ah, sami-sami. Udah jadi narasumber, nanti jadi narasumber lagi ya. Kita kupas tentang kurikulum. Jadi, kita tutup. Hiji dua tilu.